Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Урокра пуканелле выляҫҫӗ. Янӑш шкулӗнче вӗренекенсем ҫапла майпа профессипе паллашаҫҫӗ. Балконсене ҫӗнетеҫҫӗ, анчах хваттер хуҫисем хутшӑнсан ҫеҫ Шупашкарта ҫуртсене юсамалли программа пурнӑҫланать. Олимп призерӗн уявӗ. Владимир Андреева ӗҫтешӗсем 50 ҫулхи юбилейӗпе саламлаҫҫӗ. Ҫитес ҫул ҫӗнетмелли ҫулсен проект докуменчӗсене халех тумалла, хушма укҫа килме пултарнине те шута илмелле, палӑртрӗ Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. 2017 ҫулта Раҫҫейре ҫулсем тума 618 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. 8 миллиарчӗ ялсенчи ҫулсене ҫӗнетме. Ҫавӑнпа та укҫа бюджета килсенех ӗҫе пуҫӑнмалла. Унсӑр пуҫне сахалтан та 200 пин тенкӗ хушма укҫа илӗртме хатӗр пулмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ӑна программӑна уйрӑмах хастар хутшӑнакансене парӗҫ паллах. Кӑҫал ҫичӗ уйӑхра патшалӑх пурлӑхне приватизациленӗрен хыснана 320 миллион тенкӗ кӗнӗ. Ку кӑтарту самай ӳснӗ. Пӗлтӗр ҫулталӑк тӑршшӗпе те 100 миллиона та ҫитеймен. Ҫакӑ аукционсем хастар иртнӗрен хак самай ӳснипе те ҫыхӑннӑ. Вӑтамран кашни аукциона ултӑ ҫын е предприяти хутшӑннӑ. Пурӗ вара пурлӑха сутса е арендӑна парса 400 ытла миллион ӗҫлесе илнӗ. Апла пулин те ҫӗр е ҫурт тара илекенсем вӑхӑтра тӳлесе татма васкамаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле кивҫен 300 ытла миллион тенке ҫитнӗ. Усӑ курман ҫӗрсене тупса ӗҫе явӑҫтарни те тупӑш кӳрет. Иртнӗ ҫул ҫапла майпа вырӑнти хыснасем 115 миллион тенкӗлӗх пуянланнӑ. 203 пин гектар пай ҫӗрӗсем хуҫисене кирлӗ маррине ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен 75 процентне регистрациленӗ. Ҫуррине арендӑна парса е сутса акма та ӗлкӗрнӗ. Михаил Игнатьев пин гектар усӑ курман ҫӗрсене суд урлӑ туртса илнине аса илтерчӗ. Ку майпа малашне те усӑ курӗҫ. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫинче ҫум курӑк ашкӑрмалла мар. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Сӑмах вӗҫҫӗн каласа панипе ҫеҫ мар, куҫпа курса ӗненчӗ. Раҫҫей вӗрентӳ министрӗ Ольга Васильева Чӑваш Ене ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе килнӗ май Шупашкар районӗнчи Янӑшри шкулта пулчӗ, пӗлӳ ҫуртӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва шкулта вӗреннӗ чухнех професси енӗпе кирлӗ пӗлӳ пани пӗлтерӗшлӗ. Янӑш шкулӗн пӗрремӗш класне ҫӳрекенсем акӑ профессисем пирки вылянӑ май информаци пӗлеҫҫӗ. Кунта тӗп предмет пукане. Вӗсене тӗрлӗ професси ҫыннин тумне тӑхӑнтартнӑ. Ҫакӑн пек методикӑна пула ачасем тухтӑр, повар, пушарнӑй, космонавт мӗн ӗҫлесе пурӑннине тӳрех каласа параҫҫӗ. Тӑхтав вӑхӑтне ачасем усӑсӑр ирттермеҫҫӗ. Коридорта чупса ҫӳрес вырӑнне пӗрремӗш класра вӗренекенсем шахматла выляҫҫӗ. Теприсем вара уроксен расписанийӗпе паллашаҫҫӗ. Халӗ вӑл коридорта ҫак электронлӑ доска ҫинче вырнаҫнӑ. Библиотека центрне те ҫӗнӗ техникӑпа тивӗҫтернӗ. Кунта ачасем хут кӗнеке ҫеҫ вуламаҫҫӗ, шкулта Wi-Fi та пур. Вӗренекенсем хӑйсен гаджечӗпе те килме пултараҫҫӗ е библиотекӑртан ноутбук илсе электронлӑ майпа кӗнеке вулаҫҫӗ. Ҫӗршыври вӗрентӳ министрӗ Ольга Васильева шкул ачисем мӗнле литература вуланипе кӑсӑкланчӗ. Ҫамрӑк ӑру ытларах вырӑс классикине кӑмӑллать-мӗн. Кун пек вӗренекенсемпе эсир чӑннипех те мала каятӑр, терӗ вӑл. Вӗрентӳ министрӗ шкулти педагогсемпе тӗл пулчӗ. Вырӑс чӗлхи вӗрентекенӗ пур шкул валли те пӗрлехи вӗрентӳ методикине туса хума ҫук-ши тет. Ку ыйтӑва Ольга Васильева Пӗтӗм Раҫҫейри ял учителӗсен съездӗнче те хускатрӗ. Пуҫламӑш классенчи учебниксен шутне чакармалла. Кӳршӗ ялсенче пурӑнакансене вара шкул автобусӗ ҫитменни пӑшӑрхантарать. Ача шучӗ нумай пулнӑран темиҫе рейс тума тивет. Ҫавӑнпа та вӗренекенсем уроксене кая юлаҫҫӗ. Хушма занятисем ирттернӗшӗн паракан тӳлеве те сӳтсе яврӗҫ вӗрентекенсем. Тӗрлӗ кружоксем ирттернӗ май учительсен каҫченех юлма тивет, анчах та шалу ӳсмест. Раҫҫей министрӗ педагогсен сӗнӗвӗсене Раҫҫей Патшалӑх Думинчи ӗҫтешӗсем патне ҫитерме шантарчӗ. Чӑваш Ен паха опычӗ ытти регионсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче, палӑртрӗ ҫӗршыври вӗрентӳ министрӗ Ольга Васильева. Ҫул ҫӳреве вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗтӗмлетрӗҫ. Раҫҫей вӗрентӳ министрӗ Ольга Васильева ялти учительсен съездне пуҫласа хутшӑннине каларӗ. Шупашкар районӗнчи Янӑшри шкулта пулнӑ хыҫҫӑн уйрӑмах кӑмӑллӑ юлнӑ вӑл. Хама кӑсӑклантаракан ыйтусен хуравне кунта тупрӑм, терӗ Ольга Васильева. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев общество аталанӑвӗн никӗсӗ ҫирӗп пӗлӳре пулнине каларӗ. Пурӗ республикӑра 999 вӗренӳ учрежденийӗ, вӗсенче 200 пин ҫын ӑс пухать. Нумай енлӗ вӗренӳ центрӗсем саккӑр. Михаил Игнатьев патшалӑх вӗренӳ тытӑмне аталантарма тӗрлӗ енлӗ пулӑшу панӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Малашне те пӗр-пӗринпе килӗштерсе тухӑҫлӑ ӗҫлессе шанатӑп, терӗ вӑл. Коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсем хӗл кунӗсене кӗтсе илме хатӗр-и, хутса ӑшӑтмалли тапхӑра пуҫлама мӗн кансӗрлеме пултарать? Ҫак тата ытти ыйтӑва паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Улатӑр, Вӑрнар, Красноармейски, Ҫӗмӗрле тата Шупашкар районӗсем юлашки кӑтартусем тӑрӑх графикран юлса пыраҫҫӗ. Ытти районсемпе хуласем хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрпе пӗрех. Яланхилле ӑшӑ чи малтан больницӑсене, шкулсене, ача сачӗсене ҫитӗ, унтан пурӑнмалли ҫуртсемпе халӑх ҫӳрекен организацисене. Михаил Игнатьев ӑшӑ парас ыйтӑва вӑхӑтра тата тимлӗ татса пама чӗнсе каларӗ. Чӑваш Республикин строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Олег Марков республикӑра нумай хутлӑ ҫуртсенчи хваттерсене уйрӑммӑн хутса ӑшӑтас программа малалла ӗҫленине пӗлтерчӗ. Ку енӗпе Куславкка, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ районӗсем аван ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Уйӑх каялла республикӑра сыснасен Африка чумине тупса палӑртнӑччӗ. Халӗ лару-тӑру лӑпкӑ. Пуҫтарса илнӗ выльӑхшӑн укҫа тӳлеҫҫӗ. Профилактика тата тӗрӗслев малалла пырать. Хула администрацийӗ Шупашкарти суту-илӳ вырӑнӗсенчи аш-какая тӗрӗслерӗ. Какайӑн суту-илӳ вырӑнне ҫитиччен ҫирӗп тӗрӗслев тухмалла. Сентре ҫине кӑлариччен сысна ӑҫта тата мӗнле ӳснине тӗрӗслеҫҫӗ. Сывлӑхлӑ пулнине палӑртакан ветеринари хучӗсене ыйтаҫҫӗ. Сутуҫӑн аллинче те мӗн чухлӗ аш сутнине, ӑна ӑҫтан илсе килнине ҫирӗплетекен хут пур. Кашни тавар илекен ҫак документа ыйтма пултарать. Покупательсем питӗ ну, ыйтаҫҫӗ, ӑҫтан илсе килнӗ, ӑҫтан килет, мӗнле какай илсе килетӗр, мӗнле какай эпир ҫиетпӗр. Вӗсене тоже ӑнлантарса панӑ, что сысна какайӗ пирӗн тухать таса ҫӗртрен, чирлӗ мар республикӑсенчен и хамӑр республикӑн тоже таса ҫӗртрен килеҫҫӗ. Сысна инфекци чирне тупни пирки республикӑра пурӑнакансем, паллах, пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа хӑшӗ-пӗри пачах какай туянма пӑрахнӑ. Ку уйрӑмах пасарсенче курӑнать. Ҫавӑнпа та хаксене 20% чакарнӑ. Африка чуми пирки илтнӗ, пӗлетпӗр. Значит, сысна какайне ҫавах юрататпӑр, шанатпӑр. Асӑрхаса тӑракан организацисем тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа магазинче илетпӗр. Суту-илӳ вырӑнӗсенче пур хутсене хак панӑ хыҫҫӑн тӗрӗслев комиссийӗ йӗркене пӑснине курмарӗ. Вирус сарӑлнӑ вырӑнсенчен вара какая пачах кӳрсе килмеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Родион Архипов, Олег Якимов. Кӑҫал Шупашкарти ҫуртсен юхӑннӑ балконӗсене тӗпрен улӑштарма тата вӗсен тулашӗнне юсама 9 миллион тенкӗ палӑртса хунӑ. Халӗ ӗҫсем мӗнлерех пыраҫҫӗ? Шупашкар хула депутачӗсем юсав иртекен ҫуртсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Ленин урамӗпе вырнаҫнӑ ҫуртсене иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенче купаланӑ. Унтанпа пысӑк юсав ирттермен. Ҫавна май балконсем ишӗлсе анас хӑрушлӑх сиксе тухнӑ. Ҫурт сӑнӗ те хула илемне пӑснӑ. Ҫавна май асӑннӑ урампа вырнаҫнӑ ҫуртсене юсама ятарлӑ программа йышӑннӑ. Ҫак программӑпа кашни ҫул укҫа уйӑрса параҫҫӗ. Ҫак программӑпа кӑҫал ултӑ ҫурт юсанӑ. Ҫурт балконӗсене юсама 9 миллион тенкӗ кирлӗ, 2 миллионне хваттер хуҫисенчен пуҫтарнӑ. Ыттине хыснаран уйӑрнӑ. Пиллӗкмӗш ҫурт балконӗсене тата тулашӗнне юсама тӗслӗхрен 1 миллион та 900 пин тенкӗ тухса кайнӑ. Юнашар вырнаҫнӑ виҫҫӗмӗш ҫурт культура палӑкӗ шутланать. Хваттер хуҫисем юсавӑн пӗр пайне тӳлеме килӗшмеҫҫӗ. Вӗсен шучӗпе культура палӑкне патшалӑх шучӗпе ҫӗнетмелле. Ахӑртнех вӗсем кун пек ҫуртӑн юсавӗ ытла хакла кайса ларасран шикленеҫҫӗ. Культура палӑкӗнче ятарлӑ лицензиллӗ подряд организацийӗ ҫеҫ ӗҫлеме пултарать. Апла пулин те кунта ӗҫсем ҫав хаках пуласса шантараҫҫӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, укҫан пӗрре тӑваттӑмӗш пайне саплаштармасан кунта пурӑнакансен кивӗ ҫуртрах пурӑнма тивӗ. Республикӑри ялсемпе урамсене те хӑтлӑрах тума тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫак тӗллевпе кашни ҫулах конкурс ирттереҫҫӗ. Кӑҫал унта 50 заявка тӑратнӑ. Мала тухнисене укҫа-тенкӗпе хавхалантарӗҫ. Ҫак тӗллевпе республика хыснинчен 400 пин тенкӗ ытла палӑртса хунӑ. Хулари социаллӑ учрежденисем ҫеҫ мар, районсенчи хушма хуҫалӑхсем те хутшӑнаҫҫӗ ку конкурса. Патӑрьел, Йӗпреҫ, Канаш, Куславкка районӗнче пурӑнакансем уйрӑмах хастар. Комисси заявка илнӗ хыҫҫӑн кашни ҫурта хак панӑ. Юлашки вӑхӑтра чылай ҫемье кил картишне илемлӗрех тума тӑрӑшни палӑрать. Унччен пахчасене ҫӗрулми лартнӑ пулсан, халӗ чечек йӑранӗсем те йышлӑ. Эпир пӗтӗмлетрӗмӗр питӗ хитре конкурс материалӗсене. Чи лайӑх урам, чи лайӑх канмалли кӗтес, чи лайӑх социальное учреждени территорисем ӗнтӗ. Вӑл ҫакӑ республиканский конкурс пӗтӗм республикипех иртет. Конкурс материалсем кашни ҫултан хитрен те хитрех пулса пыраҫҫӗ. Халӑхӗ те хӑйӗн хитрелӗхне лайӑхран та лайӑхрах кӑтартса пыраҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ та пысӑк чӗрӗпсен ҫемйи, акӑшсен ушкӑнӗ, тӗрлӗ мультфильм сӑнарӗсем, йывӑҫран касса кӑларнӑ чӗрчунсем тата капӑрлатнӑ йӑрансем. Кашниех хӑй ӑсталӑхне кӑтартма тӑрӑшать кунта. Конкурс вӗсене тата та пуҫаруллӑрах пулма хавхалантарать, республикӑна вара тасарах та хӑтлӑрах тума пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӳссе ҫитӗннӗ спорт ҫӑлтӑрӗсем сахал мар. Вӗсенчен пӗри пирӗн ентеш, СССР чемпионӗ, Олимп вӑййисен бронза 2002 ҫулхи Европа чемпионӗн кӗмӗл призерӗ Владимир Андреев. Кӑҫал вӑл 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Владимир Андреева саламлама Шупашкарти пӗр керменӗнче паллӑ спортсменсемпе ҫамрӑксем пухӑнчӗҫ. Владимир Андреев спорта ҫитӗнсен ҫеҫ килнӗ. 21 ҫулта пулнӑ вӑл. Ялта ҫуралса ӳснӗскер ӗҫлеме юратнӑ, чӑтӑмлӑ пулнӑ. Ҫакӑ пулӑшнӑ та ӑна спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тума. Питӗ хӗпӗртетӗп унпа пӗр вӑхӑтра тренировкӑсем тунине, пӗрле сборсене ҫӳренине, пӗрле соревнованисене. Калаҫма та юратнӑ, савӑнма та юратнӑ, шӳтлеме те юратнӑ. Вӑл тӗрлӗрен пулать. Енчен те хӑш-пӗр чух тренировка чипер пулмасан, Конечно, пирӗн настроение кӑштах кичемлӗ пулма пултарать. Ведь ҫыннӑн мӗнле тренировка, спортсменӑн мӗнле тренировка тӑвать, ҫавӑн пек настроени пек. Хисеплесе вӑл асли пулнӑ та кукка тесе чӗннӗ. Нумай унран нумай вӗреннӗ эпир. Нихҫан та шеллемен, ӑна килӗшетчӗ те. Владимир Андреев паян та спортра. Ҫамрӑк ӑрӑва ӑмӑртусене хатӗрлет. Чӑн-чӑн спортсмен пулас тесен Олимп вӑййисене хутшӑнма ӑнтӑлмалла, вӗрентет вӑл. Унӑн пухмачӗнче 80 медаль. Чи хакли, паллах, Олимпиада медалӗ. Пурнӑҫра вара чи пахи – ҫумра ҫывӑх ҫынсем пурри, тӑвансем тата юлташсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.